Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng, ngwipyaw kabu gara ai chyeju hpring ai, kamsham ai sape hpung ni she rai nga mu ga law. Waimaw buga hkalup hpung a pahtau nsen, online lamang hku nna, Karai Kasang a mungga hpe dai na rau sha n-gun atsam jawm la lu na matu, ahkaw ahkang ahkying ten hpe jaw ya ai Yehowa a chyeju hpe nachying wa shakawn ai law. Dai na anhte rau sha n-gun atsam jawm la na matu, mungga ga baw hku na gaw, kamsham nga ga, ngu ai mungga hta rau sha n-gun atsam jawm la ga. Chyum daw langai hpe shawng hti na re. Hebre daw kaba 11 kaji 1 kaw na 2, Hebre daw kaba 11 kaji 6 hpe hti na re. Makam masham ngu ai gaw, myit mada ai arai ni a lam myit mu myit hkut nga ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Makam masham n rawng yang gaw, shi a man e sharawng awng ai lu la na n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang ai wa gaw, Karai Kasang nga nga ai mung, shi e hkan tam ai ni hpe chyeju htang jaw lu ai mung, kamsham lu na rai nga ai. Dai ni, kamsham ai, makam masham hta ngang kang ai Hkristan langai a asak hkrung lam hpe yu shaloi, n mu lu shi ai hpe rai timung, mu lu sai zawn hkam la lu nga ai. Garai n byin shi ai lam hpe rai timung, byin sai zawn hkam sha lu nga ai. N du lu ai shara hpe rai timung, du yu sai zawn rai nna, yin la hkam la lu na, mauhpa atsam mauhpa chyeju gaw makam ngang kang ai ni a matu Karai Kasang jaw da ai lam ni nga nga ai. Dai majaw, myit mada let kabu gara nna, myit mu myit hkut ai hte, garai n mu lu ai, n byin shi ai lam hpe e kabu gara atsam hte e hkam la let, matut nna asak hkrung hkawm sa chyeju mung lu la nga hku re. Chyum laika kaw yu shaloi, 1 Samuela daw kaba 17 kaji 45 hte 47 lapran kaw e rawng ai mungga hpe yu shaloi, Dawi a lam hpe mu lu ai. Dawi a aprat ladaw hpe yu shaloi, shi a amyu hpe tsawra ai, Karai Kasang a mungga hta ngang ngang kang kang tsap ai, kamsham ai, makam ninghkring langai mi re hpe mu lu ai. Shi a ma prat aten ladaw kaw hta e yu dat ai shaloi, lani mi na ten hta e, Hpilisti masha ni gaw Israela amyu masha ni hpe e grai rai na dang ai, roi rip ai, majan gasat na matu, ndai zawn rai nna shaga nga aten ladaw langai hpe shi sa hkrum ai hku re. Rai yang, dai ten hta Israela amyu masha ni hpe dai Hpilisti masha wa, gara hku tsun nga i, ngu shaloi, shi gaw manu mana n-gun atsam ja ai, hkumhkrang galu kaba tsawm ai, dawng kru e lahkam mi tsaw ai, Gawliat ngu ai grai n-gun ja ai wa gaw, Israela amyu masha ni hpe, "Kai, nanhte amyu ni Shawlu a mayam ni e, ngai hte gasat ga, ngai hte gasat na matu langai pru wa rit," ngu na nhtoi 40 ya jahpawt shana mung shaga rai nna, shi hte gasat na matu saw shaga nga ai. Dai ten hta shi tsun ai ga nga ai, "E, nanhte ni sum jang, nanhte gaw nye a mayam ni tai na, nanhte dang jang, nanhte a mayam ni gaw anhte hpe shatai mai ai lam shi gaw gwi gwi ndau ai. Shi ndau ai lam gaw, shi yu ai shaloi, Israela amyu masha ni hkrit ai, gahpra ai, kajawng ai, shi hpe dang na n re, shanhte amyu hpe dang na n re ngu ai myi e mu lu ai hpe gwi gwi tsap na marawn jahtau nga hpe mu lu ai. Ya dai ten hta rai naw kaji ai Dawid kasha gaw dai shara kaw du ai shaloi, shi hpa baw tsun a ta ngu shaloi, Israela amyu masha ni hkrit let gahpra let nga nga hpe shi yu ai shaloi, dai wa a majaw hkum hkrit, myit hkum htum mu, nga na Dawi kasha gaw gwi gwi tsun ai hpe mu lu ai. Dai ten hta Shawlu gaw Dawi hpe nang hku tsun ai, "Nang masha naw re ai, gasat na matu masha kaba hkawhkam ni pyi n hkawn ai ga rai nga, Rai timung, ma sha rai timung, Dawi gaw shi a sagu rem ai ten hta e, hkanghkyi ni tsap ni shi a sagu hpe e sa rim amya sha shaloi, shi gaw hkan shachyut nna, dai hkanghkyi ni tsap ni hpe shi dang ai atsam, Karai Kasang shi hpe jaw ai ngu hpe atsawm sha chye na hkawn hkrang ai makam nga ai ma re hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai majan hta Hpilisti masha Goliat wa shaga nga gaw, ngai gasat na, ngu na gwi gwi shi yin la hkap la na, gasat na matu dawdan ai hpe mu lu ai. Shi gaw myi e mu lu ai hpe shi n kam ai, n hkrit ai, n tsang ai, myi e n mu lu ai, chyoi pra ai Karai Kasang a lam woi yang, Karai Kasang a mying ningsang hta ngai dang lu na re, ngu ai makam, ngang kang ai makam hte tsap ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, gasat woi shang na shaloi, shi gaw hpyen gasat na ndai hpun palawng dagraw dat yang, nau kaji ai majaw, shi kaji taw, hpun palawng gaw kaba taw majaw, shi dai hpun palawng shi n lu hpun ai, hpun na matu shi n manu ai. Dai majaw shi gaw hkaraw na manyen ai tsawm ai nlung manga hpe shaw rai na, sagu rem ai dingsan hta e bang gun rai na, Hpilisti masha wa hte gasat na matu shi hkyen ai hpe mu lu ai. Dai shaloi, grai n-gun ja ai Goliat wa gaw shi hpe hpa tsun a i, ngu shaloi, nang gaw daw hkrawng hte ngai kaw sa wa ai, ngai gaw gwi re ni? Nang hpe ngai sat kau na, nam na matse lapye ni hpe na shan hpe jaw sha kau na, nga na, gwi gwi Hpilisti masha wa gaw ndau ai hpe mu lu ai. Dai ten hta Dawi hpa baw tsun a ta, ngu yang, nang gaw ri nhtu hte sa ai, ngai gaw zaw nawng zaw wa up ai Karai Kasang a mying ningsang hte nang kaw sa ai. Yehowa gaw dai ni nye a lata hta nang hpe ap kau sai, nang hpe ngai sat kau na, na baw hpe daw la na, na shan hpe nam na matse lapye, ntsa malen u ni sha kau na re. Yehowa gaw ri nhtu hte sha hkye la ai n rai. Dai ni, myi e n mu lu ai, chyoi pra ai wenyi e shi hpe lam woi na re, ngu na gwi gwi kam ai majaw, pyi n gasat shi yang ndau ai, pyi n gasat shi yang shi kam ai, garai n sat shi rai timung, sat lu sai re hpe shi atsawm sha chye na hkawn hkrang ai. Garai n htim shi ai rai timung, htim ai hte dang na, ngu ai hpe shi chye na hkawn hkrang ai. Majan ndai gaw, Yehowa gun nga ai, myit mu myit hkut ai hte n mu lu ai Karai Kasang a n-gun atsam ngai hte rau re, ngu ai hpe gwi gwi ndau na gasat ai re. Shaloi, ndai majan hta e Dawi dang ai, Goliat sum ai, kaja wa shi pyi garai n byin shi yang, wenyi hta ngang kang ai makam nga ai Dawi gaw, myi hte chyaw garai n mu shi ai aten hta, myi hte chyaw mu lu ai zawn kamsham nna, wenyi hta majan gasat ndau dat ai hte maren, kaja wa tatut magam bungli hta awng dang hkrat hkrang ai hte shi hkam la lu sai re. Dai ni kamsham ai kashu kasha ni a matu, shani shagu mungkan ga ndai gaw gasat woi shang nga ai ni hkrai re. Rai yang, dai ni kamsham ai kashu kasha ni a matu, anhte sum na lam kaga mi n nga ai. Anhte kamsham ai Yehowa Karai Kasang gaw, makam masham hta ngang ngang kang kang tsap ai kashu kasha ni a matu, galoi mung shi n jasum ai, galoi mung shi karum la na matu, shi jin jin re. Anhte a n-gup hte, anhte a sak hkrung lam hte, wenyi makam masham hta ndau ai lam mahkra gaw, tatut magam bungli hta e jahkum tsup ya ai Karai Kasang re, ngu ai hpe, dai ni Dawi a sak hkrung lam hta anhte mu lu sai. Dai ni na aten hta e, anhte kamsham ai sape hpung masha ni yawng gaw, n ngwi n pyaw, n sim n sa ai, wenyi majan gasat nga ai ni hkrai re. Ndai zawn re majan hta e, dai ni ngang kang ai makam hte gasat ai shaloi, teng sha awng dang ai mahtai gaw, nang ngai anhte yawng hta e Karai Kasang jaw ai awng dang ai mahtai gaw teng sha nga nga ai, ngu ai lam hpe, ndai ni, ndai hte hte Karai Kasang a mungga hpe n-gun jaw let karan. karan kachyan dat ai lam rai sai law, yawng a ntsa Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju hkam la lu.